Savadi Krap. Evo, prokomentirat ću meč Ante Delije, njegov poraz. Pa pogledajte video. A gledajte, možete vi govoriti šta hoćete, vidim, pročitao sam neke komentare, sasvim glupe, reka bi idiotske. Ljudi ko da jedva čekaju poraze naših nekih boraca, to mi nikako ne ide u glavu. Nikako mi to ne ide u glavu, ali poznavajući ljude, to mogu razumjeti. Ali neću se sad o tomu, neću o tome pričati, neću predavati važnost tome. Važnost je kako je izgubio Delija meč. Delija je izgubio meč ozljedom. I nije se dogodilo da ga je ozlijedio njegov protivnik, da mu je bacio nešto pa ga ozlijedio, ne, nego se on ozlijedio. U nekom pokretu, u nečemu. Sad ću vam ja to već sve reći korak po korak. Znači meč je počeo normalno, oba dvojica imali su respekt jedan prema drugome, ali niko se nikog nije boja i ja sam vidio da je Delija puno više tu, unutra. Bile nizak stav, oba dvojica su imala nizak stav. Jedno pola minute nije bilo udaraca, samo su se gledali, cimali tako, ispitivali snagu. Onda je Delija prvi krenija, pokušao je baciti kombinaciju 1-2 s rukama, pogodio je u zadnjim krosom ovoga u prsa, ništa. I onda je bila jedna izmjena tamo negdje oko minute, nakon što je prošla minuta borbe, bila jedna izmjena u kojoj je Delija bolje pogodio. Uglavnom, malo prije toga je Moldavski bacio unutrašnji low kick u njegovu livu nogu. Sad zapamtite dobro što govorim, njegovu livu nogu. Nakon tog low kicka su ušli u razmjenu, Delija tu bolje pobjede i onda je napravio jedan mot ko da ga nešto zabolilo. To je čak i Randy Couture koji je bio sukomentator, on isto to rekao, nešto nije u redu s Delijom. I nakon toga se Delija počima povlačiti, što nije za njega karakteristično, odmah znate da nešto se dogodilo. Znači vidio se taj lagano neki škerac, jel? I onda je to Moldavski isto to osjetio, naravno iskusanje i krenija je, ali isto oprezno, isto se boja i krenija s nekim udarcima, ništa to nije uzdrmalo Deliju. U jednom momentu Delija gleda svoj kut, signalizira, znači potvrda da se nešto dogodilo. Moldavski pritišće ga uz ogradu, Delija se povlači, očito da ga bol smeta i onda je krenila kanonada udaraca koja opet nije Deliju, pogodio ga možda jednim udarcem što je onako možda, ali nije ga uzdrmalo, ali ga osjetio taj udarac Delija, krenija se bočno i onda je Moldavski bacio 2 kolina u rame, isto nije ništa pogođeno i počeo raditi taj pounding, sa udarcima, međutim ništa to nije uzdrmalo, raskrvario je Deliju, ali ga nije ništa, da je bio nešto uzdrman, ugrožen nije. Međutim nije se branija iz razloga ne glave, ne znam brade, ne znam čega, nego se nije branija zbog tog bola u preponi. Kasnije normalno Ray Sefos očitova, svi su rekli, znači pukla mu je prepona, ali gledajte sad dobro, ne liva gdje je dobio low kick, nego desna. Znači, ono što ljudi govore, ovaj ga ozlijedio i to nije istina, Delija se sam ozlijedio prilikom meča. Ne oduzima niko pobjedu ovome Moldavskom, dapače, meč je takav, događaju se stvari, žalosno je što je Delija ovako izgubio. Bar meni, ja uvijek za Deliju želim da Delija pobjedi, baš mi to mi je drag borac i ko čovjek je uredan i nema treštoka, nema gluposti. Znači čovjek je ide čovjek po svoje snove, ja to uvijek podržavam. Žao mi što ako izgubi, ali bože moj, tako je, sad treba samo nek se vrati, da nije neka ozljeda koja će ga, ako te ligamenti, te tetive, to zna dugo zezat, toga se bojim, to zna dugo zezat, nekad i duže nego kost. Ali dobro, treba sad vidjeti kako će se odvija situacija, daj Bože da se brzo rekupera i da se vrati u turnir. To je to. Jedan najnormalniji savjet ću da svima, nemojte ljude sudi po zadnjem meču, nemojte ljude sudi po porazu, nemojte zaboravljati sve ono što su napravili do tada, jer to je baš bez veze, ne zaslužuju oni to. To su ljudi koji se odreću svega i da bi radili to što vole i da bi slijedili svoje snove i treba ih podržati. To je to. Ostavite u komentarima vaše mišljenje naravno i ako želite nešto još da vam prokomentiram, slobodno recite.